golsim khat ngai in, tun a phel lang khat bang a teng za valval a kikun kei, ama inn lo lam maw. Tua mun khat a teng phiuphiau hi, tua a pan thungsit pa pen maw. Ka team sungah Kawl a mun tawh a om penpen hong suak bilbil ai ve. In tua bang hi inah khitui tawh kikho kai ve ua. Ka zinte bangun lamdang sa thei ai ve. I gam a ding bang le bang le thasan lai ni ci kingawng kawi in kikah kei kaih ciang ua. Tuate dalkhai bang a khatvei gim lua kaih ciang ua ka lawmteng a crusade pai nang om lai napi in kha nih bang a cing dih ta cia lawmte i zo nawn lo a vekpi a ciah sawm mawk. Tuai le guai ciah mah un la sun siat tun ninah a iang i pai mainah thu ngen khawm ni ci kilen lilia in ken bang ci ka hiam cih leh na ciah un hoih hi. I ki-apna kibang lo hi. Gim pen gim mah hang, kei a thugen pen a lasa pen hi inah no sa zong kei mihing mah kaihte gim zaw kha ding. A iangin ken pen Topa ka gim mateng zangin ci lo a, ka sih dong hong zangin ci mawk kaih tak ciangin hing lai kaihteh kei va pai ning inah no na ciah un ci thu ka nget khop uh le Kha Siangtho nang semin kikah ngeingai kei inah ka vekpi mah uh a ka paipai uh le tu ciang kizom hi. In Kha Siangtho hong gawmgawm mah hi itna sungah maw. In Topa thupha tawh tangval a khua sungah ki-uk zo lo ngentang kithuah hi inah kilaina khawng om zelzel le a kilawm pen kum 20 valah kilaina zong a omsak lo Pasian pen lamdang sa hi. Halleluiah. Kei a siapan hoh lai zawsop kai ve. Khatvei a kong gen Vongmuala ten hong sat sawm kei tunga ko phuai a dia nu a pa tena kipantah zo lo vaih cianga zu ne zu kham den khat hong pumap khat om ai ve. A tua pa pen tua a lai pian lam kei hong sat sawmte tawh zu va nen va kipawl mawk. Hong ciah cianga hong kitom kei aih cianga gospel kitom bek hi loin zang pai masan a tua a zo zanga zu khamin hong tuk aih cianga mandat pana ka tangval tengin inn dong pua inah inn ka tun ciang uh a nu in hong ding tazin hong khem na hi mawk. A tua pen ka tangval teng amah a sia a piat lau nei lo vive kaih khopsa cia lawmte ci thak khut tum a zial kei ta in khawl un khawl un ka cih mana khawl in tua khat a kikhol hi ta. Vongmual tunte a nih vei nang om leuleu cianga ka lawmten zahzawh nawn tuak lo ka tangvalte diang pian ta cia ken khawl un khawl un kei man kho ding cin kei a sia pai buang kai cia hong na kihta ding sa ve ning inah kei pan zong kiging khol lo inah khawl in nei gospel hiang tua bang dih lo hi ka va cih leh hong na awm matin hong na lehsawn in kiging lo i cia man bang hong zo masa pian phot. Kei zong tua banga kisawn ding aih tak le cin kei zong a awm a man leulen deihtaka ka sawn le tua lai khawh hat lai hi ding kai ve. Sawn bel sawn pai zo pak lo namah talsuk zaza inah tuitau dong sawn in tuitau a sawn pai inah hong lai dih tai cianga hong lai zawh pak loh nanga tawl khat a tawl mek. Tua cianga ka tangval teng ka lawm teng zong pai inah a khut a khe a len inah tua cia tawl mek service man. Tua pen tang zo nawn lo aih cianga phamawh kei. Tun ka tat zawh lo hang. Hong ihmu photphot leucin a banbana hei tawh na talung to ding ci tai cianga temta teng hei teng hiam a om khempeuh khawm inah mun khata ko lupna lamah a vekak koih. A duty kikhel hi. Duty kikhel kul mawk ai ve. Baih kei. Nasep dan maw. In tua i gen vetin team thu hong dong naih ciangun maw. Kha Siangtho in pen tua ka teamte pen Lamzang khawng Buanli khawngte tam ai ve. Kawla tua kamna pawlpite in kansau kam lai-a crusade bawl ding samin a siamah nu khat Lamzangte siamah man om ai ve. Tua nun pen sia aw ko khua pen sum kithalon Mizo gama sum kinei inah khangnote sia lo mahmah. Nisimin a zu kham unna singkhua suangtum manin si le nai kisuah den mawk inah khatvei na pai lecin a cih pen lawp cih taka lawp mawk kai ve. A tua si le nai kisuah cihnate ka zak cianga thalawp kei pong mawk kai ve. A va satpih ding cih lai khol sam loin. Uk kei kai cia kansau pan thunget sam inah gospel va pai ning Lamzang ah ka cih leh ko a kansau lamten a Lamzang khawng thei lo lel kai ve ua tua lai-a. Ka thungetpihte ban Lamzang koi lamah hia ci kei inah dong tawmtawm zen hang paisukin a lut hi nge. Lamzang pan ka team ding Pasian tampi hong pia. Tua ciangah Suangsangah pah, Sia Pau Khai pute kiangah crusade bawl leuleu. Suangsangten ko khua bel phadawm in, buanli tangvalte nipi ni sim zu kham, singkhuah suangtum man kisat liam ziahziah na cih leh ut cih taka ut leuleu. Om thei nawn lo ka ciah hong sap loh pi uh a, va tang pai in hun va ngenin crusade va bawl. Tua pana piangthak dena inn neipa i cihte pawl, Khitui Gospel team a kum 20 val a pai zo teng pen sia mahmah a kicih na tata va kun tawm kei a ka painate pan Pasian in hong pia hi ve. In Tungzangah crusade ka bawl le hausate loudspeaker tong tangko. Hei, na ngai uh khuapih tuipih. Inn na ngak kim kei uh leh Dal Za Kam i tung kik ahi ai. Na van uh mang ding hi ai. Inn ngak ciat uh ci maw. Loudspeaker tong kitangko. A zizin. Ahi tangko kei kua hi maw ka hia ci kei hong ka lungnuam lo kan pah. Hih pa tawh kikoih ci muh thei ding ka hiam ka cih leh amah pen a muh case tam nei luai tak cianga palikten mat sawm inah Mizo gama a bu hin tua hong lut kik hinah zan beka hong lut in sunteh gamlaka min kimu kha lo hi. Ci tua hi leh lawm kua teng nei hiam ci a lawm ka kan le ka zinte phaitamte Tungzangte na mu leh Zam Pian Thang kici khat hi a tanau khawng om khan uh teh. Tua khat na maih cianga tua tungtawna ka kimuh nang uh dong. Zan 12 in hua a khua uh i lut tohna mualvum maw sia, a tun singlamteh khawng phut uh hi cing. Tua mualvum dawnah zan 12 in amah bek hong pai hen ci ta. Kei zong zan 12 a pai to mual dawnah ka na kah leh amah na tung nai lo. Gampalakah dan mei nangawn kinei lo tua lai-a. A phalvak tang hiuhiau pian khata cikteng pai ding hiam ci ka na ngakngak leh lo pang ging to a sa hi ding maw mi hi ding kithei lo. Ka na et leh cowboy lukhu khat a kun mahmah khu in namsau a naksau lua khat puasa a lo palak pana hong paikhia to. Bang hiam na gen nop ci thungsit. Topa aw, zo kei ning hong laisak ken cih ding lo ngal a dang om lo. A dang tawh kipan thei lo ciah Jesu in nang hong it hi. Tua manah hiah hong ngaksak hi. Ka neih Jesu hong pia nuam a hong pai hing ci. Tua counseling ka kipiak uh leh evangelist ta ding pen Pasian in ah a hun hun a nate piangsak in evangelist cih leuleu pen a thupina a muh bangbang Pasian a ding a zang thei hi se cih ciat a ve. Tua ni pen i gamah vanlengpi peuhmah a leng ngei lo, tun bel leng den tan kizong sang in ah tua 747 vanlengpi ten ei tung tawn ngei lo ahi ve. Bangkok pana Bombay leng ten ah hong tot cil in zan ah tua vanlengpi te mei phe zalzal a ka tung uh hong leng nak ngaih lo mahmah ih cianga kei zong ka maw ngaihsun in gal tung ding hi ta hi. Den ciangin bom khawng hong kesuk le i nia i sih mel zong kithei lo hi. Na pianthak kei le nang hell khuk a tung ding hi teh. Gal a tung hi ta hi, en to in. Cikmah hih bang om ngei lo hi ci pa. Tua tawh counseling ka kipiak uh le amah zong hong khuk dinin hong kiapin hong kap dapdap kei a gampalakah piangthak. Tua cianga inn ah ciahsak nai lo, kiman dih maw ka ciah a muh nei a ciah maw. Ahi cin nam lai inla kei hausate tawh kimu ning cinah Zamtung in hausa a sep lai hinah ko lam hong pai mun ah ciah Zamtung bel ka lawm khat hin i zu neknek lai-a zong vat khawm ngei cianga mai ngap kaih cianga tun Dal Kam hong ciah hi. Na taisa teng uh dok unla piangthak hi ka cih le a kineih siam lua hi lel in a tua pen ci kei hi lo hi. Pasian mai-ah ki-ap hi, ken tavuan la ing ka cih le tua bah tavuan la kei na i le la cina. Tua cia biakinn ah hong kikhawm dia samin hong kikhop masak ni-a namsau tawh hong kikhawm lai ve. Amah pitu sitte khawngin man thei ding hi mawk ai cia lawmpa a galvan tawh hong kikhawm lai. Ni khat hong kikhawm in bangmah thu om lo. Hausaten zong hong maisak hi cih thu mipi zaka ka pulak cia tua pan a namsau koihkhianah namsau lo tawh hong kikhawm. Crusade ka zawh ni ciang uh a amah lo zong zu ne khangno tampi Tungzang a kikhel inah mi nga in tangval nga in teci pang. Lai Siangtho a man khat zong om lo. A tawpna cia tua i Dal Kam gampalak piangthakpa Zawhang pen hong dingto in Lai Siangtho sim khat zong om lo ngei uh a cia lawmpan bang tawh thu pan hiam cih leh, ko bel maw teci kei pan hang unah piat lawmlawm thong kaih tak ciangun ah, no Maku Luka te ko i theihpih lo hi ung, ci pah. Crusade ka man ciang uh a, a innkuanpih ten ah, sia lua mahmah ciang ah bang le bang le hong kepsak in, no tawm hen ci-in ah, tua hi le ci kei zong tonpih hi leuleu, evangelist vai cih pen inn a sum nusiat cih lai khol lo in ah, a ne ding beh laplap. Inn tung, inn tun ciang lawmnu kiangah Pasian in ah i ta ding khat hong pia ei, a min Dal Kam hi ei ci hoih taka kimeihset in thu ngen. Amen khit cianga zinpa zak lohna lama lawmnu in ah, i an ding om nawn kei mawk ven, bang i cih tam ci ta. Kei zong thudang ladang om lo. Dal Kam kiangah, Kam, nuam na san la nam lel inla, kei vai kin khat om mawk in ah, zan khat tamin khual va zin pak ning in, hong sawt lo ding hing. No, hiah ka tate tawh na om in ci-in ah, tui khiangah patel gote an lei dia sakol van voin tua tawh an taw a tai vingveng. Tua an ka va tawk cianga an hong leisak un an taw hing i cih cianga kipiak ziau ding hin. Pa gote zong a hauh mah uh, seitual khawng a ten lai-a an a sap cianga ka pa pen an khingkham mahmah den ahih ciang amau zong ko a hong na lei ngei zaw dan ahi ve. A tua ken an taw ing cia ka va pai cianga piaksuk pah lel ding pen a bang nang an ta dina, no ang kilei zaw hi kia khawng ci ta dihdih maw. Aw, Zamdalpa, Zamdalpa, Malaysia pai khempeuh in thei ahi ve. In ka pute hi, pute ahih mana zong a gen ngam hi ve maw. Tua an lei, tua tawh ciah to in ah, Dal Kam kem. Tua le lawmpa pen a ko lam khawng